Tere jälle! Täna raske päev meil siis, mis ta teeb siis 13. päev Hiinas ja ütleme ka, võiks öelda selline reisikulminatsioon selleks, et igas mõttes, ka kõrguse mõttes, et ma ei tea, kuidas täna see ilmaga paistab, aga näete sinna mäkke viivad trepid ja sinna üles me peame jõudma. Kõrgus merepinnast ei ole küll suur, kuskil 1545 meetrit seal üleval, seal on budistlik tempel. Seal üleval on ka restoran, kus me süüa saame, et ei saa teed pooleli jätta, meil on kuskil pool maad tuldud. Kokku on Tysonil 6600 astet, aga turistidele ikkagi tehakse elu veidikene kergemaks. Sellepärast tuuakse meid mägiteid pidi bussiga kuskil veidikene juppmaad ülespoole ja täna saame käia kuskil 4500–4700 astet kuskil niimoodi. Ja paras palverännak, aga miks see on oluline selleks, et Hiinas olemas 5 elemendi mäed, Feng Shui järgi 5 elementi, tuli, maa, metall, vesi ja puu, siis see on maaelemendi mägi number 1, kõige tähtsam mägi. Ja siia otsa on, seda nimetatakse ka keisrite mäeks ja õigustatult selleks, et siia otsa on kõik keisrid erinevatel aegadel tikkunud. Juba alates Tsinist, Tsin, tuletan meelde, see keiser, kes tegi terrakotta sõdalased. See on juba siis 200 aastat enne Kristust. Ja miks nad siin nii usinasti käisid? Neil oli arusaama, et kui riigis saabusid ärevad ajad, siis käidi, esimene kontroll oli siin. Keiser tõusis mäe tippu ja kui mäkke tõus õnnestus, siis see tähendab seda, et mandaat sai uuendatud ja tal oli põhjust siis karmi käega kord majja lüüa, samas kui ilmastiku tõttu või muude takistute tõttu mäkke tõus ebaõnnestus, siis see tähendas seda, et mandaati ei uuendatud ja keiser astus ka tagasi või lasi siis järglasel võimule tulla. Nii et väga oluline teekond ja nagu näha jälle ikkagi ümberringi ka, et hiinlastele väga oluline siia mäkke tõustakse iga ilmaga igal aastal. Tegelikult kõige kaunim oleks, millest me unistame, et ma arvan, et kunagi saab teoks. Päris klassikaline selle mäe otsa tõus algab õhtul, pannakse soojad riided selga, sellised ööd on siin külmad, kasukas selga, tõrvikute valgel, tullakse, vahepeal on vaheterrassid, seal istutakse, süüakse, puhatakse ja sätitakse just niimoodi, et mäe tippu jõutakse päikesetõusuks ja siis, et näha seda kaunist mägedes mäe tipus sellist päikesetõusu, no see võib olla üle vaatepilt. Aga jah, et see on ka meie reisil siis selline väga tõsine proovikivi. Kuigi teine variant on siin, on alati võimalik, ei pea ronima. Võimalik on ka köisraudteega üles minna, meie alla tuleme kõik köisraudteega. Aga need, kes on otsustanud trepile tulla, need peavad võiduke lõpuni minema, sellepärast et söök on seal. Söök on seal. Sa võid küll alla minna ja saad bussi juurde, aga söömata jääd. Nii et stiimul on kõva. Niimoodi, et hakkan ka mina siit edasi minema, tervitused teile ja räägime juba järgmistel päevadel uuesti. Nägemist!